Oh, aktif sih, sebenarnya. Hah? Aktif sih, sebenarnya. Berangkat ke apa? Kepala di sini. Hah? Iya, su tabuka tuh. Iya. Seng, dia punya jaring-jaring ini kan, kalau itu kan tabuka. Kalau ini sedikit kuat. Iya. Kita pung sama satu seri deng ini. Kita kalau kita ambil yang ini, langsung. Hah? Satu seri deng ini. Cuma dia bukan dia. Kamong incar beta tarus e. Abang Iwan, beta istirahat jua, dong incar beta tarus e. Kasi katong hilihai sadiki dolo ka. Astagfirullah. Iyo e. Jadi, Abang Iwan, orang seng tidor, Abang Iwan. Lusi. Lusi. Oh, Kak Ipar ya. Ipar ini paling akur lagi. Ipar seng bisa, Ipar tuh dia pung cara ambil bola setengah mati dia. Iya, kayak para oleng. Kayak para oleng. Ipar seng bisa sama skali. Jadi dia pung tembok besar. Hah? Dia pung tembok besar. Kaki tangan. Ayo, bos, harus e. Ayo, masih lagi. Maluku e. Lob lagi, lob lagi. Ya. Lob lagi, Maluku. Lob lagi, ya. Lob lagi. Iya. Lob lagi. Iya. Iya, lia bos pung gaya. Iya, iya, iya. Kaki paling parah. Lari sadiki kan. Lima kali. Barang pun sih kasih cepat saja. Cepat kan seng bisa taruh bola. Bida, bida, bida. Capek. Ada. Ada. Lapar ipar memang. Bagus. Iya, iya, iya. Maso, bos. Maso, maso, maso. Malu bisa, bisa. Kiper tau e. Bagus. Ada, Bos. Ada. Ya. Talalu rapat. Talalu rapat di net, susah. Talalu rapat di net. Talalu rapat. Bos salah. Ya, bos salah. Iya. Iya. Su abis di balakang. Di balakang terus. Ya. Pukul kuat nih. Ai, nafsu. Nafsu. Insya Allah. Abis. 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 Iya. Ya. Kenapa, Wan? Ambe ilmu kapa? Hari ini antua bawa dompet. Wan, hari ini antua bawa dompet. Katong kas antua bawa dompet. Ayo, capek. Out. Out. Ayo, Tuhan. Tambah maju ya. Kios. Rumah tangga hancur. Hanya cinta sejati. Lima. Ampa ka lima? Lima. Ampa ka lima? Lima, sadiki. Nih. Masuk.